أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله رب الإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. Ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu, hiasilah kami dengan kelembutan, muliakanlah kami dengan takwa, dan perbaguskanlah kami dengan sehat walafiat. Amin ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar jemaah masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Sehat? Mudah-mudahan terus sehat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita lanjutkan kitab pembahasan tentang akhir zaman. Minggu yang kemarin kita dah bahaskan bahawa tanda kiamat itu dibahagikan kepada 3 macam. Berapa macam? 3. Yakni tanda kiamat sugra, tanda kiamat wusta, dan tanda kiamat kubra. Dan kalau sugro, tanda-tanda yang sudah terjadi khususnya di zaman generasi awal Islam, yakni zaman Nabi dan juga zaman para sahabat. Jadi tanda sugro. Terus tanda wusta, tanda yang datang sesudah tanda sugro, yakni tanda ini sudah terjadi dan boleh berulang-ulang. Boleh berulang-ulang. Di zaman sahabat berlaku, di zaman ini pun berlaku. Itu tanda wusta. Dan yang ketiga, tanda kiamat kubra, yang besar, yang belum terjadi. Baik, kita dah bahaskan tentang tanda kiamat sugra. Yang pertama kemarin, yakni diutusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus yang keduanya, terbelahnya bulan. Yang ketiga, wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini tanda kiamat sugra. Terus yang keempat, terpecahnya pintu penghalang fitnah, yakni terbunuhnya Sayyidina Umar Al-Khattab, kan? Nah, itu maksudnya terbukalah pintu fitnah untuk umat Islam. Itu tanda keempat. Dan tanda kelima, terbunuhnya Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Dan tanda kiamat sugra yang keenam, perang Jamal, yakni perang yang terjadi pertama kali antara umat Islam. Kelompok A umat Islam melawan kelompok B umat Islam. Yakni siapa? Ali melawan Aisyah. Siapa? Ali melawan Aisyah. Nah, itu disebut perang Jamal. Itu perang pertama umat Islam. Terus yang kedua, perang Siffin. Perang Siffin, yakni terjadi antara kelompok Ali dan juga Muawiyah. Nah, sampai situ kita berhenti kemarin, betul? Baik, kita lanjutkan lagi tanda kiamat sugro yang berikutnya, yakni munculnya kaum Khawarij. Apa dia? Munculnya kaum yang dipanggil Khawarij. Siapa ini Khawarij? Yakni mereka disebut Khawarij ni golongan yang memberontak. Golongan yang memberontak kepada siapa? Kepada Ali bin Abi Thalib. Awalnya menjadi pengikut Ali, dan di pertengahan keluar daripada barisan Ali. Kenapa? Kerana tidak suka dengan apa? Ya, dengan pendamaian, kesepakatan antara Muawiyah dan juga Ali. Terjadinya majlis tahkim, yakni dua-dua membuat keputusan untuk berhenti berperang, saling
berdamai antara Muawiyah dan Ali. Ini tidak dipersetujui oleh golongan Khawarij. Jadi ketika Ali tengah khutbah, disebutkan di sini, ketika Ali tengah khutbah di Kufah, nah waktu itu mereka ambil Quran dan menjulung-julung Quran, ramai di antara mereka waktu tengah khutbah Jumaat. Diangkat Quran, dikata Ali ini tidak memakai Al-Quran, tidak menghukum dengan hukum Allah. Jadi dia mengkafirkan Ali bin Abi Thalib. Ini golongan Khawarij. Golongan Khawarij yang tidak menerima keputusan berdamai antara Muawiyah. Fahim dong? Kenapa? Mereka merasa Muawiyah ini adalah melawan pemimpin. Jadi tidak boleh dilepaskan, harus dihukum. Tapi Ali pula berdamai dengan Muawiyah. Maka tidak disetujui oleh golongan ini. Langsung mereka keluar daripada barisan pengikut Ali dan mengisytiharkan diri mereka Khawarij. Dan ini sudah disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sudah menyampaikan tentang golongan ini. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Akan keluar di akhir zaman mereka yang masih muda, masih apa? Muda, tapi akal mereka bodoh, dan mereka berkata dengan perkataan yang sebaik-baik perkataan manusia. Jadi kalau mereka bercakap, kata-kata mereka itu orang senang tertarik dengan kata-katanya. Kata-katanya itu dibuat indah perkataan mereka ni. Terus apa kata Nabi SAW? Kalau mereka baca Al-Quran, sangat indah bacaan Al-Quran mereka, tapi bacaan itu tidak melebihi rongkongan. Maksudnya bacaannya sahaja. Maksudnya apa? Tidak masuk ke hati. Apa golongan ini buat? Golongan ini mengkafirkan orang. Jadi mereka mengkafirkan. Siapa dikafirkan? Ali dikafirkan, Muawiyah pun dikafirkan. Jadi mereka merasa mereka lah golongan yang benar. Ada apa tidak di zaman sekarang? Ada ciri-ciri Khawarij yang berkata kami benar kata Nabi. Mereka ni muda. Solat mereka dibanding dengan solat kalian, kata Nabi, jauh lebih baik solat mereka. Bagus sekali solat mereka. Puasa mereka sangat bagus, kan? Tapi kalau baca Al-Quran pun sangat bagus bacaannya, mengalahkan bacaan semua orang. Tapi iman mereka tidak masuk ke hati. Fahim dong? Maka mereka adalah golongan Khawarij. Maka Ali membuat keputusan apa? Maka Ali pun memerangi mereka, disebut dalam perang Nahrawan. Perang apa? Nahrawan. Jadi ketika keluar daripada barisan Ali, disebutkan di sini seramai, riwayat mengatakan ada yang berjumlah 8.000 banyak. Terus ada riwayat yang lain mengatakan 16.000 yang keluar daripada barisan Ali bin Abi Thalib. Fahim dong? Jadi berhati-hati dengan golongan Khawarij. Jadi mereka lah yang memecahkan umat Islam, memecah belahkan umat Islam. Yang bunuh Ali nanti pun golongan Khawarij. Maka hati-hati golongan ini. Masih ada di zaman Nabi pun pernah mereka ada golongan ini yang punya ciri-ciri ini. Datang ketika Nabi tengah mengagihkan harta rampasan perang. Jadi ada seorang laki-laki dia datang, "Ya Rasulullah, bersikap adillah ketika memberi harta rampasan perang." Jadi dia kata apa? Dia kata Nabi tidak adil. Walhal Nabi lah yang paling adil. Terus sahabat semua marah. "Macam mana kau kata aku tidak adil? Ya Rasulullah, kau ni tidak adil." Dia kata, "Kau begini, kau harusnya beri aku lebih banyak harta rampasan perang." Maka sahabat-sahabat Nabi semua marah kerana orang ini tidak beradab dengan Nabi SAW, meninggikan suaranya, berkata Nabi tidak adil. Terus apa kata Umar, "Ya Rasulullah, izinkan aku penggal kepalanya." Kepala orang macam ni tak boleh hidup, kata Umar Al-Khattab. Tapi Nabi kata jangan, biarkan dia. Maka dia pun pergi. Terus apa kata Nabi SAW? Nanti di akhir zaman akan lahir daripada orang-orang ini orang-orang yang baca Al-Quran bagus sekali,
Kan? Bagus sekali. Tapi bacaannya tidak melebihi kerongkongan. Jadi Nabi merujuk kepada siapa? Golongan Hawarij. Hawarij. Pernah Nabi duduk dalam masjid, kan? Ada orang datang solat. Ya Rasulullah, apa kata Nabi SAW? Ini orang nanti akan memecah belahkan umat Islam. Dia akan orang belahkan umat Islam. Maka kata, siapa ini kalangan kalian nak pergi bunuh dia? Nabi cuma ngetes, bukan suruh bunuh. Nabi ngetes para sahabat, siapa yang sanggup pergi bunuh orang ni. Maka langsung bangun Abu Bakar, ya Rasulullah, aku pergi bunuh. Maka ketika Abu Bakar pergi, orang itu setengah solat. Maka Abu Bakar kembali. Maka kata Abu Bakar, ya Rasulullah, orang ini sedang solat. Maka tidak boleh kita bunuh orang ketika solat. Terus Nabi tanya lagi, siapa lagi yang pergi bunuh dia? Terus bangun Umar. Maka pergi Umar melihat orang itu tengah sujud. Tengah apa? Tengah sujud. Kembali lagi Umar, tidak membunuh orang itu. Terus Nabi pun kata, siapa nak pergi bunuh dia? Maka Ali bangun, Ali pergi melihat. Dan kembali, apa kata Ali? Ya Rasulullah, orang itu tidak ada di situ, dah pergi. Terus apa kata Nabi SAW? Inilah golongan yang akan muncul di akhir zaman, yang akan memecah belahkan umat Islam. Umat Islam, yakni disebut golongan Hawarij. Apa? Hawarij. Baik, saya lanjutkan. Tanda berikutnya. Tanda berikutnya akhir zaman, yakni tanda sugro yang ke berapa dah? Yang ke-8, yang ke-9. Yang ke-9, munculnya fitnah dari arah timur. Munculnya fitnah dari arah timur. Baik, Nabi sebutkan innal fitnata hauna. Nabi sebut fitnah akan datang dari arah sini, dari arah sini. Terus Nabi kata min haitsu yatluhu qarnus syayatin. Nah, daripada arah timur ini akan muncul qarnun, apa? Tanduk syaitan. Dari arah mana yang Nabi sebutkan? Arah timur. Dari mana? Dari Arab, menunjukkan ke arah timur. Kawasan mana kalau arah timur? Pula Saudi. Dari Saudi lah tunjuk ke arah timur. Kemana negara lain? Semua masuk. Semua masuk arah timur, khususnya Irak. Lebih khusus, Nabi pernah berdoa, kan? Allahumma barik lana fi Syamina wa Yamanina. Ya, Nabi pernah berdoa, ya Allah berkati negeri Syam, berkati negeri Syam. Terus berkati negeri Yaman, berkati negeri Yaman. Terus seorang laki-laki ini dari Irak. Dari mana? Dari Irak. Ya Rasulullah, tolong doakan. Ya, tolong doakan wa fi Iraqina. Ya Rasulullah, masukkan dalam doamu berkati negeri Irak. Terus Nabi diam, Nabi tidak menjawab. Nabi kata apa? Dari situ akan muncul tanduk syaitan. Dari situ akan muncul berbagai fitnah. Maka fitnah akan muncul dari arah timur. Kenapa? Dari Irak. Kalau Irak, Iran daulah negara apa? Negara Syiah. Terus di situ juga ada Mu'tazilah, ada Khawarij, kan? Banyak yang sesat-sesat keluar daripada arah timur. Terus juga dari timur juga ada negeri Persia, betul? Persia. Negeri apa tu? Menyembah apa? Menyembah Persia, Parsi. Menyembah api, yakni negeri Majusi. Nah, itu pun terletak di timur. Lebih di zaman sekarang banyak fitnahnya, berhala-berhala di timur ke di barat. Nah, berhala-berhala banyak di timur ke barat. Ada yang ngaku tidak ada Tuhan, di mana? Timur ke barat. Nah, negara yang berfahaman kata tidak ada Tuhan, di timur ke barat. Aku diam, timur ke barat. Negara komunis di mana? Timur ke barat.
Timur. Timur. Semua di timur. Kalau orang barat, mereka masih lagi dekat dengan umat Islam sebab mereka masih lagi mempercayai ada Tuhan. Cuma mereka salah dalam mentafsirkan makna Tuhan. Disebut 3 Trinity. Tapi antara persamaan orang Islam dengan orang barat, Nasrani, lebih dekat orang Nasrani. Dua-dua adik-beradik. Mereka meyakini ada Nabi, mereka meyakini ada Rasul. Semua mereka percaya sama. Cuma dari sudut akidah kita berbeza. Faham dong? Nah, banyak fitnahnya muncul di timur. Ya, ini kita boleh lihat sekarang banyak fitnah di timur. Apalagi Rusia, China, apalagi negara-negara seperti ini kan banyak. Apalagi agama India agama Hindu, satu-satunya yang paling banyak menyembah berhala. Nah, di timur ke barat? Timur. Maka benar kata Nabi SAW, banyak fitnah akan muncul di timur, dari arah timur. Itu tanda kiamat sugro. Baik, lanjutkan. Lanjut. Terus tanda berikutnya yang ke 10. Nah, ini baru betul nih. Apa dia? Munculnya para dajjal yang mengaku nabi. Nah, apa dia? Munculnya para dajjal yang mengaku nabi. Baik. Nabi sebut tidak akan terjadi kiamat sampai muncul para dajjal sang pendusta. Jumlah mereka hampir mencapai 30-an. Masing-masing mengaku diri mereka bahawa mereka itu Rasulullah, utusan Allah. Sudah terjadi ke belum? Banyak. Sejak Nabi wafat, udah mula orang ngaku Nabi. Yang terkenal siapa? Musailamah Al-Kazzab. Siapa? Musailamah Al-Kazzab. Ni orang yang lepas Nabi wafat, dia mengaku sebagai Nabi. Dia mengaku sebagai Nabi. Ya Allah, dia buatnya. Bila ada orang kata, kalau kau ngaku Nabi, pasti ada kitab. Mana kitab? Dibuatnya kitab seperti Al-Quran. Tapi ternyata memang benar Nabi Allah sebut apa dia? Kami benar-benar menjaga Al-Quran. Musailamah dia boleh mencipta satu lagi versi Al-Quran, tapi tidak dapat menyamai Al-Quran. Boleh faham? Faham dong? Dia apa? Dia boleh buat Al-Quran, tapi Al-Quran itu versi dia ni memang melucukan. Apa melucukan? Tak macam Al-Quran. Bunyi je macam Al-Quran, tapi bukan ayat-ayatnya. Contoh, kalau kita buka Al-Quran, maka Al-Quran itu kenapa orang-orang Arab jahiliyah tidak tertarik dengan mukjizat Nabi SAW membelah bulan? Hal itu mukjizat besar, betul. Kenapa mereka tidak tertarik? Sebab di zaman itu perkara-perkara begitu sudah dilakukan oleh tukang-tukang sihir, para dukun. Jadi mereka dah pandai dah, boleh buat semua begitu. Jadi mereka anggap itu sihir. Maka yang buat mereka tertarik kepada Islam adalah apa? Al-Quran. Sebab bahasa Al-Quran itu mengalahkan bahasa Arab. Boleh faham? Al-Quran yang kita baca ni, tingkat dia, tata bahasanya, susunan perkataannya itu lebih tinggi daripada bahasa Arab. Maka orang Arab ramai tertarik. Faham dong? Salah satu mukjizat Al-Quran saya sampaikan pada anda. Apa dia? Kalau anda tidak tahu bahasa Rusia, tidak belajar bahasa Rusia, boleh baca bahasa Rusia apa tidak? Boleh baca apa tidak? Boleh baca buku dalam bahasa Rusia? Boleh. Kalau anda tidak tahu, tidak belajar bahasa Rusia, boleh apa tidak?
Tidak bisa. Kalau anda tidak tahu bahasa Mandarin, bahasa Cina, boleh baca surat khabar dalam bahasa Cina. Tengok gambar bolehlah. Betul? Betul. Tapi kalau anda tidak belajar bahasa Arab, boleh baca Al-Quran apa tidak? Boleh atau tidak? Ha? Itu mukjizat. Boleh faham? Walaupun kita tak belajar bahasa Arab, tapi boleh baca Al-Quran. Allah mudahkan pembacaan Al-Quran untuk semua makhluk, walaupun dia bukan bangsa Arab. Boleh faham? Ini salah satu mukjizat. Maka Musailamah, ketika orang pengikut-pengikut dia ni kata, "Hei Musailamah, Muhammad itu ada Quran, ada kitab. Kan? Mana kitab engkau?" Maka dia pun rekalah macam surah. Apa dia? Maka datang seorang sahabat Amru bin As. Siapa? Amru bin As kepada Musailamah. Tanya. Langsung Musailamah kata, "Hei Amru, kau harus ngaku aku sebagai Rasul. Aku ni utusan Allah." Terus Amru kata, "Baik, Nabi kami ada Al-Quran. Kau ada Al-Quran?" Dia kata, "Ada." Baca, cuba baca surah engkau. Maka kata Musailamah, "Baik. Apa yang Nabi kau berikan surah? Baca satu surah," kata Musailamah kepada Amru bin As. Maka Amru bin As baca surah, apa dia baca? Dia baca surah ni, Al-Qadar. "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar min khairum alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli salamun hiya hatta matla'il fajar." Cantik apa tidak susunan ayatnya? Oh, maka kata Musailamah, "Oh, ini senang. Aku pun ada. Lihat apa dia baca." Dia kata apa? Dia baca Al-Fil. Apa Al-Fil? Wa mal fil. Wa ma adraka mal fil. Larhu kurtumun tawil. Lucu apa tidak? Apa Al-Fil? Bila minta suruh dia baca Al-Quran, dia pun buat surah rekaan dia. Apa dia kata? Al-Fil, hei gajah. Wa mal fil, kau tahu apa itu gajah? Kan? Wa ma adraka mal fil. Ulang lagi. Kau tahukah apa itu gajah? Terus lahu kurtumun tawil, ia punya belalai yang panjang. Boleh lihat? Ada makna apa tidak surah ni? Boleh faham? Apa yang kau nak sampaikan sebenarnya? Memanglah kami tahu gajah ada belalai. Betul? Betul. Maka ini Quran rekaan Musailamah Al-Kazzab. Hujung-hujung dia telah dibunuh. Siapa? Oleh seorang sahabat yang menebus kesalahannya, yakni siapa? Washi. Tahu Washi? Yang bunuh bapa saudara Nabi SAW, yang bunuh Hamzah bin Abdul Muttalib dengan tombaknya. Maka dia pun masuk Islam. Dia kata apa? Aku akan gunakan tombak aku ini untuk bunuh musuh Allah sebagai menebus kesalahan aku. Maka dialah yang berjaya membunuh Musailamah Al-Kazzab. Ini satu. Banyak versi orang-orang yang mengaku sebagai Nabi. Ada apa tidak? Di Indonesia ada apa tidak? Siapa? Yang satu lagi, yang terakhir lah, yang kita kata zaman kita lah, mazhab Ahmadiyah. Mirza Ghulam dari India. Awal-awal bagus, dia tabligh, bagus, ajarannya bagus. Jemaah tabligh, baca tentang tasawuf, bagus. Tapi bila pengikutnya makin ramai, maka mengangkat darjatnya. Pada awalnya dia cuma mengaku sebagai Imam belum Imam Mahdi. Dia kata dia mustahid. Mujaddid. Mujaddid, pembaharu agama di zaman ini. Dia kata dialah orang yang membaharu agama, mujaddid. Terus naik level lagi. Dia kata ngaku dirinya sebagai Imam Al-Mahdi. Terus makin lama makin ramai pengikutnya, langsung mengaku dirinya sebagai Rasulullah, utusan Allah. Lebih lebih dahsyat, dia mengaku sampai menjadi Tuhan. Nih Mirza Ghulam Ahmad.
Ujung-ujung, tahu apa ujung cerita dia? Tahu bu, apa cerita penghujung dia? Bagaimana nasib orang yang mengaku sebagai Tuhan ni? Tahu penghujung dia macam mana? Ujung-ujung dia berakhir riwayatnya itu mati di atas pembaringan di kasurnya dalam keadaan berlumuran dengan najis. Dia berak, dia buang air kencing, tak ada orang yang nak uruskan dia. Maka dia mati dalam keadaan berlumuran dengan najis. Ini penghujung orang-orang yang mengaku sebagai Tuhan ataupun mengaku sebagai Nabi. Fahim dong? Baik, ada pertanyaan sampai di sini? Ada pertanyaan sampai di sini tentang tanda kecil? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Iran, khususnya Iran. Iya, teruskan. Hal apa? Mana? Ada pun tak nak? Bapak ke? Orang alim yang beritahu orang awam kan pasti dia tahu dengan ciri-ciri orang Islam itu untuk melanjutkan itu supaya jangan bisa terkena ajaran-ajaran yang sesat itu bagaimana? Yang bertanggung jawab itu siapa? Apakah ada orang yang ahli dan khusus lagi bukan istilah yang memberikan tapi bukti untuk mengetahui bahwa perbuatan mereka itu salah. Yang usah jelaskan dia itu orang pandai baca, tapi caranya dan ibadahnya itu salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Maka kita lihat peristiwa kenapa umat Islam itu terpecah kepada beberapa kelompok. Kenapa tadi? Kerana peristiwa politik. Kerana politik mereka berpecah kepada beberapa golongan. Ada golongan yang mendukung Ali disebut Syiah, yang mendukung Muawiyah disebut Nasibin, yang membenci Ahlul Bait, tidak menyukai Ahlul Bait. Terus golongan yang netral, sahabat-sahabat, rata-ratanya sahabat-sahabat besar semuanya. Jadi mereka ni bingung, kita nak gelarkan diri apa? Mereka Syiah kata mereka Muslim, yang belah sini pun kata Muslim. Maka muncul satu kalimat ahli sunnah wal jamaah, yakni sunni. Disebut bila ada Syiah, dia langsung ada yang berlawanan, yakni sunni. Nah, sunni ini macam mana? Sunni inilah yang berada di atas kebenaran. Apa? Di atas kebenaran. Tidak menyesatkan orang lain, tidak mengatakan mengkafirkan orang lain. Dalam bab politik pun sama. Dia kata Ali pun bersalah, Muawiyah pun bersalah, tapi tidak sampai mereka dikafirkan. Tidak dikafirkan. Tapi kerana apa? Karena sumbangan mereka ini sangat besar untuk umat Islam. Sumbangan mereka sebagai pemimpin itu besar. Contoh Muawiyah, dia salah satu penulis wahyu di zaman Rasulullah, sahabat yang mulia. Takkan kita nak kafirkan sahabat. Maka Nabi pernah katakan, siapa yang mengkafirkan sahabat seolah-olah dia telah mengkafirkan aku. Faham dong? Siapa yang membenci sahabat, dia membenci aku. Maka ahli sunnah wal jamaah berada di atas jalan netral. Nah, itu yang kita anuti. Baik, Syiah ini ada bermacam-macam Pak. Dalam Syiah pun berpecah lagi kelompoknya. Ada Syiah Rafidah, ada Syiah Ismailiyah, ada Zaidiyah. Banyak ni. Ada Syiah Imam 12. Kan? Banyak Pak. Jadi yang kita salahkan ini adalah Syiah yang ekstrim. Apa? Ekstrim. Tahu ekstrim? Tahu ekstrim? Sangat keras sampai menolak apa yang menjadi pegangan ahli sunnah wal
wal Jamaah. Contoh, bagi orang Syiah ni, dia tidak mengakui Al-Quran yang kita pegang. Al-Quran kita ni, dia kata apa? Ni rekaan Utsman. Al-Quran kita ni rekaan Utsman. Sebenarnya Al-Quran zaman Nabi lebih tebal, kata dia. Banyak surah, malah ada surah Ali. Ada surah Ali, kata dia. Malah ada surah Ali. Nah, maka Abu Bakar, Umar telah buang surah-surah itu, maka Quran yang kita pegang, kata mereka, ini Quran yang tidak lengkap, tidak lengkap. Jadi dia tak mau terima Quran kita. Nah, bila kita tanya mereka, baik, mana versi Quran yang benar? Oh, Quran yang benar namanya Quran Fatimiyah. Apa? Quran Fatimah yang disimpan oleh disebut dia isteri Ali. Fatimah simpan Quran versi asalnya. Bila kita tanya tunjukkan, tak ada pula yang tunjukkan. Dia kata, oh, imam-imam kami tak belajarnya. Oh, kami tak belajar Quran itu. Boleh bayangkan, ni kesesatan pertama. Terus solat. Apa solat? Bagi mereka Kaabah apa? Kaabah itu harus dipindahkan dari Mekah, harus dipindahkan letak di Kufah. Boleh bayang? Ini bentuk-bentuk kesesatan. Baik, kenapa orang kita Nusantara tertarik dengan ajaran ini? Walhal tahu sesat. Kenapa? Sebab dalam Syiah ada satu yang terbuat laki-laki yang ada di Nusantara ini tertarik, apa dia? Nikah mut'ah. Tahu nikah mut'ah? Kawin kontrak. Bapak mau nikah 1 jam, boleh. Bapak mau nikah setengah jam, boleh. Boleh paham? Ini yang membuat rata-rata, maaf saya katakan, ini fakta. Orang-orang kita di Nusantara tertarik dengan ajaran ini kerana ingin nikah Yalah, nak kahwin lagi tak bisa, betul? Betul Pak? Makanya dipilih masuk agama Syiah ni senang. Ya, senang. Makanya boleh nikah suka sama suka, lepas selesai dah boleh cerai. Boleh bayang? Ni kesesatan dalam Syiah. Tapi tak semua Syiah itu bermasalah. Ni dengar baik-baik. Ada Syiah yang masih benar, ada yang masih yang benar. Contoh saya kata benar, apa dia? Orang-orang yang berpegang pada mazhab Syiah Zaidiyah. Apa? Zaidiyah atau Ismailiyah. Ini Syiah yang benar. Kenapa saya kata benar? Dia cuma dalam hal politik berbeza dengan ahli sunnah wal jamaah. Tapi dalam bab lain semua sama. Solat sama, puasa sama. Baca tahiyatnya sama. Cuma berbeza dalam politik. Apa kata mereka? Bagi mereka, pendirian kami, khalifah pertama seharusnya Ali. Seharusnya. Tapi mereka tidak mengkafirkan Abu Bakar, Umar, Utsman. Tidak. Ini Syiah yang masih lagi okey. Siapa penganutnya? Nah, contoh orang-orang terkenal, Ibnu Sina. Tahu Ibnu Sina? Pakar perubatan Islam yang hebat. Ibnu Sina, beliau mazhab Syiah. Jadi ramai-ramai orang-orang Syiah yang masih benar. Selama dia masih lagi bersama dengan kita, okey. Boleh paham? Dalam bab politik saja berbeza pandangan, itu fitrah. Boleh paham? Boleh paham? Tapi kalau sampai solat letak batu di depan, terus dikata celaka Jibril, tepuk-tepuk waktu solat, terus asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa Ali. Tambah Ali lagi syahadatnya. Ini baru sesat. Baik, tugas siapa? Nah, tugas sebenarnya satu, tugas kita juga belajar dan juga pemerintah setempat harus lebih tegas dalam. Makanya Malaysia, maaf saya katakan, berbeda dengan Indonesia. Malaysia itu ketat, Brunei ketat. Boleh paham? Fahaman-fahaman yang lain tidak diizinkan masuk. Kalau nak penceramah, dicek, di interview dulu, tengok orang ni benar, cek video-video dia, ceramah dia bagus apa tidak, ada sesat apa tidak. Kalau tidak, baru diizinkan berceramah di Malaysia ataupun Brunei. Contoh, ini ketat. Indonesia, ahlan wa sahlan, betul? Sila. Yang Salafi sila, NU sila, Muhammadiyah semuanya, maka
bercampur semuanya kita, maka tidak dapat dibendung. Ya Pak ya? Ya. Bila kita letak nama, contoh kan Kemenak, maaf, ni saya tambah sedikit. Bila pemerintah letak nama-nama ustaz-ustaz, ada kan senarai nama ustaz-ustaz yang diizinkan berceramah tu, ada kan? Dulu pernah tu. 200 nama. Abdul Somad tak ada nama situ kan? Nama-nama tu kan, ni ustaz-ustaz yang tidak ekstrim boleh diambil. Nah, bila kita buat senarai begitu, marah kita, betul? Padahal itu sudah dibuat di Malaysia. Ini nama-nama ustaz yang benar nih. Kenapa mereka cek? Tidak menyebarkan kebencian, tidak menebarkannya. Maka kalau kita dibuat di sekarang ini, sudah terlambat sekarang. Pasti akan tidak setujui oleh rakyat. Di sini, di Indonesia nih saya katakan. Maka tugas kita sekarang, kalau kita nampak golongan ini, nah cukuplah Pak berjauhan. Bagaimana nak deteksi mereka? Nah, gimana Bu? Nak tahu mereka ni Syiah? Tapi tak semestinya mereka letak batu Pak. Nah, maka bahaya Syiah ini, mereka boleh berpura-pura. Awalnya dia kata dia ikut solat dengan kita, dia solat dengan kita, dia duduk ceramah dengan kita. Tapi dalam waktu yang itu tu kan, waktu dia tengah berkenalan dengan kita, dekat dengan kita, perlahan-lahan dia masukkan fahaman Syiah. Cara nak tahu gimana? Senang. Bila dia berbicara, pasti dia sebut tentang Ali, Fatimah. Diulang terus. Ali, kata Fatimah, kata Ali, kata dia puji terus. Ahlul Bait dipujinya. Tapi bila kita dengar dia, tak akan dia berbicara tentang Umar, Abu Bakar. Tak akan sebut dia, diam. Boleh faham? Di situ kita boleh tahu orang ni fahaman lain. Boleh faham tak? Jadi berat, memang berat. Maka tugas kita, inilah fitnah akhir zaman. Sip Pak? Okey, jelas. Baik, yang lain, ada pertanyaan lain? Ada pertanyaan lain? Udah waktunya? Maaf nih, kurang sehat saya nih, batuk-batuk, pilek. Baik, ada pertanyaan lain? Contoh? Apa Pak? Contoh nikah mut'ah. Mana Pak Husnul? Pak Husnul nikah mut'ah ke apa ni? Husnul Fatimah. Baik, dah. Terus yang terakhir. Berapa dah poinnya? 11, 12, 13. Baik. Penaklukan Baitul Muqaddis. Ni kiamat sugro. Penaklukan Baitul Muqaddis. Sudah terjadi ke belum? Sudah 2 kali. Kan? Satu di zaman Umar, kan? Palestina di bawah pemerintahan Islam. Terus hilang lagi selepas Umar, kan? Terus datang satu lagi pemimpin namanya Salahuddin Al-Ayyubi, mendapatkan kembali Baitul Muqaddis. Nah, ini penaklukan Baitul Muqaddis. Nabi sebut kiamat tidak akan terjadi selagi Baitul Muqaddis belum berada di dalam kekuasaan Islam. Nah, ini pun akan berulang nanti, akan terjadi. Terus yang berikutnya, menyebarnya wabak yang mematikan. Tersebarnya wabak yang mematikan. Baik, yakni wabak taun. Tahu taun? Apa taun? Wabak taun. Apa taun? Baik, wabak yang mematikan di Amwas. Baik, ada daerah namanya Amwas. Kan? Amwas. Baik, tahun Amwas di wilayah yang namanya Amwas di Syam. Pernah tersebar di zaman pemerintahan Sayyidina Umar Al-Khattab. Jadi ketika perang Yarmouk, jadi waktu itu tersebar di kawasan itu wabak yang mematikan seramai, tak salah saya, 25.000 kaum muslimin. Seperti kolera Bu, di zaman-zaman awal.
termasuk sahabat yang mulia. Waktu itu pemimpin di waktu itu di sana Abu Ubaidah bin Jarrah. Sahabat Nabi yang mulia pun wafat terkena penyakit taun. Jadi makanya waktu Umar dengar wabak itu ada di Syam, maka Umar berangkat dari Madinah. Ketika sampai di situ, belum sampai nih, masih di luar kawasan. Maka sahabat-sahabat lain menegur, "Ya Umar, tidakkah kau pernah dengar hadis Nabi SAW ketika wabak menular, jangan ada yang pergi ke kota itu, jangan ada dari kota itu keluar." Maksudnya apa? Karantina. Ini dah terjadi di zaman Nabi ajarkan nih. Maka Umar pun ikut perintah itu, maka tidak pergi ke tempat yang di sana Amwas tadi. Langsung Umar pun patah balik pulang ke Madinah. Maka di situ kita lihat waktu Covid kan, di karantina. Maka sebaiknya apa, betul kan? Jangan ada yang pergi. Kenapa? Takut berjangkit. Jangan daripada situ keluar. Kenapa? Takut menular. Apa dia? Rekayasa. Apa? Hah? Bukan Covid, taun, wabak taun. Kalau wabak, kata Nabi SAW, jangan ada yang masuk ke kota itu, ataupun jangan ada dari kota itu keluar. Supaya penyakit tidak menular. Fahim dom? Baik, dah selesai dah tentang tanda kiamat sugro. Jadi kita akan masuk ke tanda berikutnya nanti, yakni tanda kiamat wusta, yakni tanda kiamat yang terjadi dan berulang akan terus terjadi. Fahim dom? Kita ambil satu saja sebelum selesai. Apa dia yang pertama? Satu saja, Bu. Tanda wusta. Apa dia? Dengarkan baik. Menghiasi masjid dan berbangga-bangga dengannya. Sudah ke belum? Sudah ke belum? Apa Nabi sebut? Di antara tanda-tanda kiamat, manusia itu berbangga-bangga dengan bangunan masjid. Nabi sebut, jika kalian akan memperindahkan masjid kalian, menghiasinya dengan mushaf. Mushaf nih, dihias cantik, tulisan kalamullah, dihias-hias. Maka Nabi kata apa? Tunggulah kehancuran kalian. Kenapa? Bukannya salah bangun masjid, tak salah. Di sini boleh bangun masjid, tapi banyak orang membangun masjid niatnya bukan kerana Allah. Niatnya contoh nak bersaing. Niatnya berbangga-bangga. Jadi masjid seperti inilah, apa kata Nabi? Tunggulah kehancurannya. Faham tak? Maka ini dah terjadi, zaman sahabat dah terjadi, zaman sekarang pun akan terus berjadi. Nabi kata apa? Ramai yang bangun masjid tapi isi dalamnya kosong. Maksudnya apa? Bangunnya megah. Nabi kata bangunannya megah, besar, tapi dalamnya kosong. Kosong maksudnya apa? Sepi, tidak diimarahkan, tak ada kajian, orang pun tak datang solat berjemaah. Sudah ada ke belum? Sudah, banyak. Sini masih lagi orang imarahkan nih, masih ada nih. Ini hamba-hamba terpilih Allah di semua nih. Kan? Baik, maka ada orang yang membangun masjid, nawaitunya bukan kerana Allah. Seperti Masjid Dirar. Pernah dengar? Masjid apa? Masjid Dirar. Masjid apa? Dirar. Cuba buka surah At-Taubah. Boleh Bu, surah bapak saya, surah At-Taubah. Ini masjid yang dibangun zaman Rasulullah. Masih hidup nih, boleh bayangkan. Orang bangun masjid niatnya surah ke-9 ayat yang ke wa masjidan diraran
Yes, ayat ke 107. Baik, 107 surah At-Taubah. Balik, bacakan. Siapa yang nak bacakan? Bang, baca bang. Belum Quran ya? Yang Quran. Baik. Ini masjid munafik. Masjid apa? Munafik. Kenapa munafik? Coba lihat apa kata Allah, surah ke-9 ayat 107. Baca ayatnya. Wallazina takhazu. Wallazina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraballaha Oke, terjemahannya. Dan di antara orang-orang munafik itu ada yang mendirikan masjid untuk menimbulkan bencana pada orang-orang yang beriman, untuk kekafiran dan untuk memecah belah di antara orang-orang yang beriman, serta untuk menunggu kedatangan orang-orang yang telah memerangi Allah dan Rasul-Nya sejak dahulu. Mereka dengan pasti bersumpah, kami hanya menghendaki kebaikan, dan Allah menjadi saksi bahwa mereka itu pendusta dalam sumpah mereka. Jadi orang-orang munafik tidak ada tempat untuk mereka berkumpul. Jadi mereka pun fikir cara baik. Apa kata kita bangun masjid? Kita bangun masjid. Rupa masjid, tapi di dalamnya kesyirikan. Baik, apa kata dalam ayat tadi? Ada 3 tujuan mereka bangun masjid. Apa dia? Kufran, untuk kekafiran. Wa tafriqan bainal mu'minin, untuk memecah belahkan umat Islam. Wa irsadan liman haraballahu wa rasuluhu min qabl, supaya sebagai tempat informasi, information center untuk memerangi Islam. 3 tujuan mereka bangun masjid. Datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya lihat Masjid Quba ini, tahu Masjid Quba? Masjid Quba di luar Madinah. Nah, ya Rasulullah, Masjid Quba ini dah penuh. Udah apa? Penuh jemaahnya, tak muat lagi jemaah. Jadi apa kata kalau kau izinkan kami bangun masjid supaya jemaah pun senang, tak perlu solat di luar. Ya, maka Rasulullah pada awalnya tidak tahu. Nabi cuma lihat niat yang baik. Maka kata Allah di sini, wala yahtifunna in aradna illa al-husna. Dan mereka dengan pasti bersumpah, kami kehendaki kebaikan. Kami bangun masjid ini untuk kebaikan. Maka Nabi pun izinkan, baiklah bangun. Jadi mereka pun bangun sebuah masjid disebut Masjid Dirar. Masjid yang besar, mewah, lebih bagus daripada Masjid Quba. Bila dah siap masjid itu, mereka kata apa? Nah, kalau kita nak suruh pengikut Muhammad ini solat di sini, pasti kita harus minta Muhammad datang solat sini, baru pengikut Muhammad pun akan ikut solat di sini. Nah, dia akan anggap itu sunnah. Maka ayo kita minta Muhammad resmikan Masjid Dirar. Maka jumpa Nabi, ya Rasulullah, Masjid Dirar dah siap, sila datang solat di masjid kami dengan kau resmikannya. Kau resmikannya dengan solat di masjid kami. Waktu itu Nabi tengah berangkat perang. Nabi tengah berangkat pergi perang. Nabi tidak tahu tujuan mereka. Maka Nabi kata apa? Baik, tunggu saya pulang dari perang, saya akan singgah solat di sana. Terus Nabi pun pergi perang, balik dari perang, terus Nabi teringat janjinya. Terus Nabi kata dengan sahabat, ayo, ini ada sahabat kita bangun masjid di Dirar. Ayo kita singgah solat di situ. Nah, waktu Nabi dalam perjalanan menuju ke Dirar, turun surah apa? At-Taubah ayat 107.
7 dan lanjut 108. Baca. La takum fihi abada lamasjidun ussisa 'ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Terjemahannya, janganlah engkau melaksanakan sholat dalam masjid itu selama-lamanya. Tunggu masjid yang didirikan atas dasar takwa. Sejak hari pertama adalah lebih panas engkau melaksanakan sholat di dalamnya. Di dalamnya ada orang-orang yang ingin membersihkan diri. Allah menyukai orang-orang yang bersih. baik. Maka datang peringatan dari Allah. Allah tunjukkan niat sebenar mereka bangun masjid. Langsung apa terjadi? Allah perintahkan, la takum fihi abada. Jangan kau pernah solat di situ selama-lamanya. Bila datang perintah itu, Nabi pun tahu niat sebenar mereka bangun masjid bukan kerana Allah. Langsung Nabi perintahkan para sahabat untuk bakar masjid di Dirar. Maka masjid Dirar dibakar sampai menjadi arang. Maka kalau yang pernah pergi umrah, kalau singgah di Kuba, ada di situ orang-orang Kuba, kan? Dia sering ambil kayu arang untuk masak. Bila tanya mereka dari mana kayu ini, oh inilah kayu dari masjid di Dirar dulu. Bayangkan, bangun masjid niatnya bukan kerana Allah, maka masjid itu tidak layak untuk dipakai. Faham tak? Maka zaman sekarang, bila Bapak lihat ada orang bangun masjid niatnya bukan kerana Allah, jangan pergi bakar pula, tidak boleh. Tidak boleh Anda bakar. Itu dah tujuannya salah, tidak boleh. Kan? Tidak boleh. Ini hanya perintah dari Nabi, kan? Zaman sekarang tidak boleh kita berbuat demikian. Cuma kita nasihati mereka. Maka kalau di Malaysia itu, kalau dalam mazhab Syafi'i, daripada sekian kilometer harus masjidnya tidak boleh dekat-dekat. Dia ada batasan dia. Contoh 1 kilometer. Setelah 1 kilometer baru ada masjid yang lain. Ataupun Imam Syafi'i kata, tunggu masjid itu dah penuh, tak muat, baru bangun masjid yang lain. Tapi di sini saya lihat setiap gang masih juga orang tak datang solat. Betul. Maka tidak salah kembalikan niat masing-masing. Jangan kerana bersaing. Faham dong? Baik, itu sahaja. Kita akan sambung lagi minggu depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.